Qangarsuanngortoq juullit ilaat tassa taamani piitsut aqqusinerni naapitassaasarallarmata piitsuussuserlu kanngusuutigineqartarallarmat. Qinusartulli allallu nallinnartunnguakkuluit inoqatimik isikkorluisarneri sungiusimaannarpaat, sumulluunniillu angalaarsinnaapput. Juulli oqaluttualiami uani pineqartoq qanilliartulermat pisarnertut inuit kaageeraliorlutillu uumasunik toqoraalerput pølsiliorratilerlutillu massat ilaa sanerlutillu asaasut ilaat tunissutissanik poortuisut pisiniarfiillu tunisaqartalingaarmata niuertut pisuut suli pisuujunerulerput piitsunnguakkuluillu suli piitsuunerulerlutik. Illoqarfimmi allakkeriviit ilaanni sulisuusup Karl Bertel Jønssonip poortukkat immikkoortiterpai. Karl Bertel Jønsson 14-inik ukioqarpoq ilinniarnertuunngorniarlunilu atuarluni. Oqaatigineqareersutulli maannakkorpiaq poortukkanik immikkoortiterivoq. Juullimmi tungaanut allakkeriviup atuartut unnuarsiortillugit sulisorisaramigit sulisuiit nalunaaqutaq tallimanut soraaraangasa. Isumaqarsimasinnaavutit Karl Bertel Jønssonimut unnuarsuaq tamaat poortukkanik immikkoortiterineq nuanniitsorujussuussasoq. Oqarfigisinnaavagilli nammineq tamanna ajorinngilluinnaraa pigissaartumimmi angerlarsimaffeqarami. Ataataa angisuumik pisiniarfiuteqarpoq ullullu tamaasa juullerpaluttunik tunisaqarluartarnermigut pisuuneruleraluttuinnarluni. Karl Bertelili isumaqarpoq nammineq aningaasarsiorneq nuannernerpaajusoq. Karl Bertelip poortukkat immikkut nassiussat naloriussuutillugit allagartallit igalaamineq qajassuutassaq isumaliorpoq. Robin Hoodiugaluaraannitoq. Robin Hoodimi Karl Bertelip nuannaartorisorujussuuaa. Taamanimi 14-inik ukiullit nuannaartorisaat nalitsinnisuut erinarsortartuusariaqanngimmata. Nuannaartorisaasarpulli sapiitsorsuit kammalaatigiilluartut mattutut pualasuut naapertuarluarneq sorsuutigalugu unataasartut silaannarimmi inuusut niviarsiannguanik kuutsigut ikaassisartut kunngivimmillu ataqqinnittut. Karl Bertelillumi inuit taamaattut maligassavittut isigai aammami inatsisaatsut pissusiat pisuut arsaariarlugit piitsunut tunisineq iluarisimaarluarpaa. Ullaassakkut nalunaaqutaq sisamanut Karl Bertelip poortugaq qajassuuteqqullugu allagartalimmik imalik kingulleq natermut aserorpaa. Maannalu angerlalerluni aqqusinertigut inoqanngitsutigoorluni siutimini tusaqquujutigalugu. Pisuut: Piiaaffigikkit piitsunullu tunniullugit. Juulliaqqami unnukkiartulerpat piitsunnguakkuluit Frelsens Hærimi igaat qalassiiginnalerumaarpaat inuillu nuannaarutigeqisaannik naneruuterpassuit ikiterneqarumaarput. Kiana taarsiorluni angalasumut naneruut ikinniassavaa, maannalu orpiliarratilerput pissangaqalutik nuannaarlutillu hopfalerallalala. Angerlarsimaffeqanngitsunulli juullip ulloriaa qinngorsimavoq kissassuseqarani. Pisuut piiaaffigikkit piitsunullu tunniullugit. Pisuut piiaaffigikkit piitsunullu tunniullugit. Taavali Karl Bertel Jønsson aalajangeriasaarpoq. Aqaguani nalunaaqutaq ataatsip qeqqanut Karl Bertel anaanaminit itersarneqarpoq, makeriarlunilu mannimmik siatartorpoq iffialerlugit. Ataatamilu atuartarfianut iseriarluni atuagaq illoqarfimmiut isertitaannut akileraarutaannullu nalunaarsuiffik tiguaa allakkeriviliarlunilu. Itillittutullu pissuseqarnerulluni poortukkanik immikkoortiterilerpoq tamatumuuna qajassuaqaluni. Kimukartuunerilu paasiniaqqissaartarpai sumilu atorfeqarneri pingaartumik paasiniaqqissaartarlugit. Taaguutillu siumoraangamigit soorlu marriortoq, sanasoq, napparsimasunut ikiorti, hær, mersortartoq, poortukkat tigusisussaviinut ingerlatassanngortittarpai. Taaguutilli naammattooraangamigit soorlu direktør, taava poortugaq puumut immikkoortissimasaminut ikisarpaa, Taamaaliortarpaattaaq poortukkat allaartallit, civilingeniør, eqqartuussisuserisoq, aningaaseriviup pisortaa, niuertarfiup pisortaa, illunik tuniniaasartoq. Pisuut arsaakkit piitsunullu tunniullugit. Ullup qeqqata missaani pooq immikkoortitsikkanik immigaa ulikkaareerpoq. Ilanilu neriartukaallutik aniammata uninngaannarpoq. Kisimiileriaramilu atuaaq isertitanut akileraarutinullu allattuiffik saqqummerpaa poortukkallu puumi immikkoortittamiittut misissulerlugit. Allaffiup pisortaa H.K. Bergdahl ukiumut akissarsiai 67.000. Taava Bergdahlimukartoq puumut ikeqqinneqarpoq. Allallumi aamma ukiumut 60.000 kronit sinnerlugit akissarsiaqarsimasut poortugarsiassaat taamatut pineqarput. Aajunalu poortugaq Carl Bertelip ataataanukartoq Atsa Martaminngaanneersoq puumullu immikkoortiterivimmut ikineqarpoq. Assigiinngitsitisoqaranimi tamarmik naligiissitaasariaqarmata. Maannalu pooq ulikkaarpoq, Carl Bertelillu poortukkat immiuteriarlugit nammineq atini sumiiffinilu allakkeriviup nassiussanut allaffissiaanut allappai. Taamaalioreeramilu pooq puunut allanut aqagu agguaanneqartussanut ilanngukkiartorpaa. Aqaguanilu tassa juulliaraq, Carl Bertelilu ullup qeqqanut anaanaminit itersarneqarpoq nutsamigut tagiartorneqarluni kaageeqqanillu kaffimillu pajunneqarluni. Anaanaalu oqarpoq: Carl Bertel, poorsuaq poortukkani ulikkaartoq ilinnukartoq eqqunneqarpoq. Aa, tassa immikkoortitigassakka maani suliarissagakkit. Unannguaq nallinnaq, juulliarartorsuugaluaq aamma tassa ulapisinniarpaatsit. Anaana, inuummi naparliinnartussaannginnera nalunngilat, Carl Bertel oqarpoq. Suliat naammassilluakkat qamuuna nuannaarutissiisarput tamannamiuna inuiaqatigiit napassutaat. Carl Bertelip anaanaata asannippalulluni tulluusimaarlunilu ernini isigaa. Erninnguaramiuna. Carl Bertelip pooq orneriarlugu ataatami atuartarfianukaappaa imaalu natermut kuillugit. Ataatamilu allaffianut ingeriarluni allagartaliuttakkat anaanami atortagai tiguai, Pilikkilu aappaluttoq atorlugu allattuilerluni. Inimi juullisiuleriivissimapput, radio juullisiutinik appisimaarpoq, aamma fjernsyni taamaappoq. Kikkullu tamarmik ajunngisaaqaat inussiarneqalutillu. Maannami tassa juullermat. Ernera, asagaagara, juullimi pilluagaarit. Gløgg ooqattaassaviuk? Orpilia inerpoq Tjekku, ulloriaasaq nuanut ikkunniaruk. Ila kusaanaq. Juullernerit tamarluinnaasa ataatap ulloriaasaq qillaluttuinnaq Orpiliap nuanut ikkuttarpaa. 14 kroner 85-inik akeqaraluarpoq, ataatalli pisiniarfiumminiit akilernagu angerlaassimavaa. Ilaqutariit quiasaajutigalutik juullisiummik nereqatigiilerput, nerereeramillu Carl Bertel oqarpoq: Utoqqatseraluarpunga poorli poortukkanik imalik isumagisariaqarpara. Ila unannguaq, biiliussinnaavagit, ataataa oqarpoq. Tjekku, qanoq aamma gløggitornikuuvutimmi? Carl Bertel eqqissiallannermit anersaamivoq. Ak, una taxaatiginiaruk, Tjekku gløggitorsimaartoq oqarpoq. Aa, qujanaq ataatannguaq, Carl Bertel oqarpoq, taxamillu aggeqqusilluni. Taavalu naqqup ataanukarpoq ataatap Juulimaap atisaanik toqqorsivigisartagaanut. Tigoriarlugillu pooq taxanukaappaa ingerlatitsisorlu oqarfigalugu: Piitsut najugaannukaatinga. Ingerlatitsisup pasinerluerpalulluni tarrarsuutikkut isigilerpaa. Pinerluttuusorigunarluguluunniit. Carl Bertelilli siutai ipiitsut isikkualu peqqusersuippasissoq eqqissiallaatigai. Taavalu illoqarfiit pingaarnersaanni oqaluttualiap uuma pinerata nalaani piitsut najugaannukaappaa. Meeraqarpit? Qanoq-aa? Una tiguniaruk, ilaqutannguakasik pissaat. Juullisiorluarit. Carl Bertelillu nuannaarluni inuiaqatigiinni nikanarnersaasut nuannaarutisseqattaalerpai tunissutinik agguaaffigalugit, illullu nikanarnerpaat kasuttorfigisarpai. Aqqusinermilu atisarlunnerpaat saaffigisarlugit utoqqaallu kiserliornerpaat oqaloqatigisarpai. Atisarlunnerpaallu puiaasaataasa akorninut poortukkat ilisarpai. Nu er julen kommet, nu er julen her. I den mørke vinter har vi den så kær. Juletræet tændes, man får fred i sind, og i søndagstøjet danser småbørn ind. Juulliaqqap unnuata sinnera Carl Bertelip atorpaa nuannaarnermik misigisimalluni, soorlulumi suliat ajunngitsut ajunngitsuliortoq taamatut misigisittaraat. Tamarmillu tunissutissereermata juulliaqqap unnukkua qaangiukkiartulersimavoq, maannalu tamarmik tipaatsunnermik misigisimalerput, soorlumi fjernsynimi filmitoqqanik isiginnaarluni misigisimalernartartoq. Isiginnaaleruttortut telefoni sianerpoq. Goddag, aatsaat Martha. Juullimi pilluarit. Qanoq-aa? Puugutaq qalipagaq? Naamik, naa. Tigusaqanngilagut. Naasuusani allalik? Naamik, naamivik, tigusaqanngivippugut. Aap, taamaaliorniarna, aatsaat Martha. Inuulluarit, nuannisaa. Chico, aatsaat Martha puuguttamik naasuusalimmik allalimmik nassissimavaatigut. Qujanaqaarmi tigusimanngiinnatsigu, qaa isiginnaarniarpunga. Ila Chico telefoni ilipiloorpallappaa, allakkeriviunnguup naalagaanut sianerniarpoq. Ila naalagannguakkulua immaqa TV-mi isiginnaarluaruttortoq. Nipaarsaarlusi. Ila qanormi ililluni tammarsinnaagami, nassuiarsinnaaviuk Carl Bertel? Illimmi allakkerivimmik sulisuuvutit. Sivikitsuaqqamik Carl Bertel ajornartorsiuallakkaluarpoq, juulliaqqami unnukkut anaanani salloqittassanerpaa. Naamivik, ilumoorpoq oqaatigiinnartariaqarpaa. Poortugaq piitsunut tunniukkakku, Carl Bertel oqarpoq. Taamaaliorniartorlu ataatap fjernsyni alarpaa. Qanoruna oqartutit suakku? Aatsaat nassiussaa piitsunut tunniukkakku. Ila ilumut silaqaraluarpit? Aamma poortukkat allarpassuit pisuut pissaat piitsunut agguaappakka. Haa, maani kommunisteqalersimavugut. Chico Jønssonimi akeqanngitsumik tunisisartunik kommunistiusorinittunut ilaagami. Ataata oqarputimmi aatsaat puugutaq nassiussaa perusunngilluinnarlugu. Oqartunga. Uangaat puugutassara, allat qanoq oqassasoraagit, aamma kikkut allat tilliffigakkit. Tamavimmik illit atuagaatinni allassimasut. Idiuutsitit nalunngiligit, perorsaavimmut pisitaariaannaavutit. Pillagaariannguarniarlanga, inunnguakkuluimmi nuannaarutissereerpakka pisiniarfissuaateqanngitsut, tassa taamaaliorpunga. Tiku Jønsson juulliaqqami kamalingaarami ipigajavittalerpoq. Aqagu tilliffigisatit tamaviisa angallavigissavagut, utoqqatseriartoqattaarniassaatit. Innariartorniarit, filmi qanoq naanersoq takusariaqanngilluinnarpat. Carl Bertel innarpoq, filmimmi qanoq naggateqarnera aviisimi atuareersimavaa, sinileramilu sinnattorilerpaa Sherwoodip orpippassuini silaannarmi sinilluni. Unillatsiariarlutali apeqquteqaqattaalaariarta. Carl Bertelip ataataata sukannersup nuannaarutigisimassagaluarnerlugu nammineq takusimasuuguniuk ernermi qanoq piitsunik nuannaarutissiitigisimanera takusimagaluaruniuk niviarsiaqqap aqqusiniinnarmiup qungaserummik siilikiusumik pakkussuinera juulliaqqap unnukkuutaani. Saammarsimassanngikkaluarnerporlu piitsoqqiup Harald Jønssonip illunngua isersimasuuguniuk takullugulu meeqqat arfinillit Japanimiut serviettinut ikkuffiliaannik pinnguartut nuannaarlutik. Qanormi aamma narrujuummissutigisimagaluarpaa takusuuguniuk uillarnerup kiserliortup Lisbeth Blomqvistip qullililluni poortugarsiassani ammaraa unngiareernermi tipigissaammik imalik. Apeqqutilli taamaattut akissutissarsinngisaannartussaavagut. Tiku Jønssonilu juulliaqqap unnukkuutaani sinilerpoq kamassimalluni narrujuummisimallunilu. Allaammi TV-kkut oqariartuut nuannersoq nunami inunnilu eqqissineqarnissaa Tiku Jønssonip nuannaajallaatiginngilaa. Angutaagamimi naapertuilluarniartoq akiligassaqarfeqarusunngitsorlu aqaguani ullorormat aningaasarsianut akileraarutinullu allattuiffik erninilu nassarlugit inoqatini ukiumut 60.000 kronit sinnerlugit aningaasarsiallit naasalerpaat. Allaffiup pisortaa H.K. Bergdahl Mahoniusumik matoqarpoq kiffaqarlunilu. Allaffiup pisortaa oqaluukkusupparput juullimi tunissut pillugu. Inimut isertinneqarput allaffiup pisortaata biilliartit anaanaminiit tunissutisiani misiligaleruttorai. Goddag, goddag. Imaattoq, ernerma tunissutisiassarsi piitsunut tunniussimagamiuk. Utoqqatserujussuarpunga kisianni poortunga taanna pinngikkaluarussiulluunniit pisoorsooreerpusi, uangalu inuiaqatigiinni piitsuunerpaat nuannaarutissilaarniarsimavakka. Allaffiup pisortaa H.K. Bergdahl uissuuminermit aatsaannarpoq. Aatsaat taamak tusarluarnartigisumik. Eqqortuliorsimavutit. Aa, immaqaana Akkap Arthurip ikitsisit katiterlugit Hammershusimi pallittaalisaliaa ippassaq sianermi oqarfigereerpara kusanarnerarlugu. Suu, sianertummi tamaasa taamatut oqarfigisarpagut. Ilaquttagummi ukua suarsunik atorfissaqanngitsunik nassitsiumatut qujanarsuaq Uumaannguaq, imaallaammi Hammershus pinngilarput. Carl Bertelip utoqqatseriartoqattaarluni naasaanerigalua ajugaasimaarluni angalaninnguukkaluttuinnarpoq. Sumulluunniimmi pigaangat ilassilluarneqartarpoq. Ilaqutariillu tilliffigineqarsimasut nuannaarutigisaqaat, tujuuluit nuersakkat, allakkanullu peruliunneqartartut atorfissaartitsinerusunit pineqarsimaneri. Tiku Jønssonillu ernerminik kamaassisimanerigalua tulluusimaarutiginninngukkaluttuinnarpoq. Aap, aap, ingassagineqassagaluarnerlunga angut siunnersorusuppara, misigisimagama. Maaniinnitsinni ernitsialaga sisamariarlugu hurraarutigisariaqarapput. Carl Bertel Inuummersorli. Hurra, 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 hurra! Angerlamullu aallarmata taarsiartulereersimavoq, juullillu ulloriaa qaammareqaaq. Erninnguarput inuuvoq ajunngitsoq. Tassaavoq Tiku Jønssonip oqaaseqqaava angerlarlutik illumut iseramik. Aa, tassa juullimi pilluaqqusup pitsaanerpaaq, Carl Bertelip anaanaa qanilaartoq oqarpoq isini qummut aarlortissimallugit. Oqaluttuammi uuma nalaani inuusut Kristusip inunngornera uppitsassimaartillutik nalliussisarmassuk. God jul.